Kev ntseeg neej uas Hmoob txua los rawv haiv no mas muaj peb pawg loj loj xws li: pawg ib yog pawg siv Soob Lwj tus ntawv los ua hauv paus pib, mas muaj Hmoob teb chaws, Hmoob hav zoov, Hmoob Moj Them, Lauj Lis Hmoob thiab lwm pab Hmoob. Pawg ob yog ob pab laus family, ob pab no los ntshe tseem muaj txog ob tug ntawv. Pawg peb yog cov ntseeg kev cai tshiab, pawg no los tej zaum tseem yog ob tug ntawv thiab. Tab sis nyob rau hauv cov pab pawg no mas tseem muaj coob pab nyias tsim nyias ib txoj kev ntseeg sab ntsuj plig thiab ntseeg sab neej tuaj rau Hmoob ntseeg thiab. Kuv yeej saib tseeb kawg nkaus lawm, nyob rau hauv tsev neeg Hmoob cov kev ntseeg neej no los yeej tseem muaj nkag mus rau hauv ob txoj kev ntseeg neej ywj pheej thiab koom sam kuv hais los saud tib si nawb. Qhov txawv tshaj plaws nyob rau hauv peb tsev neeg Hmoob yog muaj ntau tus ntawv, ntau txoj kev ntseeg dab thiab ntseeg neej uas yuav coj los rhawv haiv nyob rau lub sij hawm no. Txhais tau hais tias tus xwm txheej ntiaj teb mas zoo heev, tab sis Hmoob cov xwm txheej tam sim no mas phem heev li. Yog muab saib li pab haiv neeg Catalonia nyob rau Xi Pas Nyem thiab ntau haiv neeg uas lawv npaj lawv lub neej raws tus xwm txheej no mas thaum xub lawv yeej ua ntau pab tsis, lawv yeej ua ntau pab, tab sis yeej mus tsis txog qhov yuav ciaj tau neej li. Tam sim no lawv muab pab pawg tso tseg kiag, lawv sib sau los ua ib pab kom lawv muaj neej xwb. Thaum lawv koom siab tau li no lawm, lawv cov xwm txheej zoo zuj zus tuaj dhos rau tus xwm txheej ntiaj teb lawm. Zoo li lawv lub neej los ze zuj zus lawm tiag tiag. Hais txog rau peb tsev neeg Hmoob no los kuv xav kom nej txhua pab pawg yuav rhawv neej rau Hmoob no, kom nej xyaum thiab nyias hloov nyias tus kheej los mus kom dhos tus xwm txheej ntiaj teb thiab. Yuav kom zoo thiab Hmoob lub neej ciaj yooj yim npaum tev qe ces yog tag nrho nej txhua pab pawg Hmoob uas nyob thoob rau txhua lub teb chaws no koom siab tag nrho ua ib pob, mas nws dhos tus xwm txheej ntiaj teb dua. Tab sis txawm muaj tej co Hmoob nyob rau qee thaj tsam tsis tau yooj yim los koom los tsuav lub siab koom. Ho hais txog nej plaub tsib pab cag Hmoob no mas tsim nyog nej los koom nrog Hmoob teb chaws, thiab nej twb sib kho haum xeeb tag lawm mas thiaj yog. Vim tam sim no luag tsuas daws raws haiv neeg koom siab xwb. Ib haiv neeg twg yog yus ntshaw kom yus muaj yus neej, yus yuav tsum tau khiav tawm ntawm pab pawg, khiav tawm ntawm kev plees yig thiab khiav tawm ntawm kev noj nyiaj txiag mus ua ib co tsoom fwv zoo ncaj ncees dawb huv rau yus haiv neeg, mas yus haiv neeg thiaj ciaj tau neej thiab thiaj tswj kav tau yus cov neeg. Muab hais piv li Meskas los luag yeej muaj luag ib pab neeg txawj neeg ntse, xyuas kev ncaj ncees tiv thaiv thiab txo tau txij tus laj thab npas los ti rau tus tswv nroog. Ho sab Yus Los Pas no los yeej ib yam nkaus. Cov no luag tsuas luj lim seb tus twg tsim kho tau rau luag haiv neeg thiab ua yog hlub yog li luag haiv neeg lub siab ntshaw, ces tso cai rau tus ntawd los sib tw yeej ces luag tiv thaiv thiab txhawb xwb. Yog thaum cov no ua tsis tau ces luag cov pob txha dub no nres nkaus xwb. Tsuas muaj luag haiv neeg thiab luag daim av xwb. Pab neeg no av thiab lawv haiv neeg ces yog lawv txoj sia, lawv txoj sia ces yog lawv haiv neeg thiab av xwb. Ib xwb tsis muaj ob li. Ib tsis muaj ob ces txhais tau hais tias tiv txog qhov yus haiv neeg tuag tag du lug lawm ces mam tsum xwb. Pab neeg no thiaj yog pab ntshaw av thiab hlub yus haiv neeg tiag tiag nawb ib tsoom Hmoob. Nqe rau, ib txoj kev ib lub tsev xwb thiaj ciaj neej. Ib tsoom Hmoob txhua pab pawg uas nyob thoob rau txhua lub teb chaws, ua ntej yuav piav txog nqe no, kuv hais thov txim rau nej tsoom Hmoob, rau nej tsoom thawj coj txhua txhua pab thiab tsoom Hmoob txhua txhua tus nawb. Kuv yeej to taub zoo txog nej txhua txhua pab pawg txoj kev hlub Hmoob. Txawm cov tseem zov lub npe Hmoob thiab cov ho mus siv lwm haiv neeg lub npe, cov ho txaj txaj muag rau Hmoob niam cov tsoos cov lus los, kuv hais rau nej hais tias, yog thaum nej ua tau qhov zoo ces mus txhawb luag, tab sis thaum nej ua tau tej yam phem ces luag yeej yuav tsis lees nej hais tias nej yog luag haiv neeg li na. Ces yam nej ua phem ntawd yeej yuav tig rov qab los txo nej haiv neeg lub npe dua xwb. Hais txog 2017 lub xyoo dhau los no, uas Hmoob tseem ciaj luag qhev los txog ntua rau hnub kuv hais nej no ces nws twb yog ib qho pov thawj tseeb tseeb qhia rau tsoom Hmoob paub hais tias kev ua ntau pab, kev sib faib sib cais, sib huas ces yog txhawb kom luag ciaj neej, ho txo kom yus haiv neeg ua neej poob qab xwb nawb. Kuv xav thov kom nej ib tsoom thawj coj txhua txhua pab pawg thiab ib tsoom Hmoob txhua txhua tus, peb txhob muab peb lub tsev zeb tsev tsua, muab peb ob lub nyuag tsheb laij nyuag puav av, peb cov diplomat thiab peb cov txiaj ntsim uas peb ua tau 40 xyoo los no, coj los ua kev khav theeb los yog coj los thaiv peb haiv neeg lub npe thiab lub neej. Nej cov thawj coj pab pawg thiab cov neeg tseem ceeb uas nyob thoob rau txhua thaj chaw no, kuv thov nej tsis saib tsoom pej xeem thiab tsis saib nej tseem ceeb los, thov nej saib lub npe Hmoob tseem ceeb thiab. Thov nej muab tej kev pab pawg no tso tuaj tom qab, es nej khiav tawm ntawm qhov pom pab pawg no mus ua ib co neeg txwj neeg laus, neeg ncaj neeg ncees, neeg dawb neeg huv, sau nej haiv neeg taug ib txoj kev mus nyob ib lub tsev xwb, Hmoob thiaj ciaj neej nawb mog. Nyob rau hauv ntiaj teb no, tsis hais haiv neeg twg, kom nej to taub hais tias yeej muaj tus ruam, muaj tus ntse, muaj tus laus, muaj tus me, muaj cov muaj, muaj cov pluag, muaj cov siab zoo, muaj cov siab phem, muaj cov muaj mob, muaj cov muaj zog khov kho. Yog nej tsis khiav tawm pab pawg no kom dhau mus ua ib pab tsoom fwv ncaj ncees dawb huv tswj kav nej haiv neeg no, nej puas hlub tau, puas pab tau, puas tsim kho tau rau nej haiv neeg kom muaj noj muaj haus, muaj vaj muaj tsev nyob, thiab muaj dej muaj hlua taws siv mas? Peb ua ib haiv neeg nyob, yog peb tsis hloov peb lub siab lub ntsws kom muaj ib co dhau mus ua ib pawg neeg dawb huv ncaj ncees rau peb haiv neeg ces yeej tsis muaj hnub ciaj tau neej li na. Kuv hais piv ib qho kom tsoom Hmoob puas pom txog xws li tias tam sim no ntiaj teb vam meej heev lawm. Nws tsis yog peb nyob nruab xub los nkaum nruab qho es peb tsis paub. Cov tau mus ncig txawv teb chaws, cov nyob hauv yus lub teb chaws xwb los peb sawv daws yeej pom yeej paub lawm. Ho yog leej twg ho tsis tau paub txog txoj kev hlub tseeb ntawm ib haiv neeg no los thov caw nej nce mus ncig rau luag cov tshav dav hlau, tshav tsheb nqaj tsheb me, tej khw me mus txog rau cov khw loj loj, es cuab pob ntseg mloog zoo zoo. Luag cov tub lag tub luam ntsw cov suab nyiaj ya tuaj rau hauv tsoom fwv mas tsuas hnov nrov tas hnub tas hmo. Luag tej nyiaj txhawv cuag dej ntws los tas hnub tas hmo li no, luag thiaj tsim kho tau rau luag haiv neeg. Es kom nej ntsia meej meej tej no, thiab ntsia luag tus txiv zos mus ti rau tus laj thab npas nrog rau tej tub rog tub ceev xwm, qib siab txog qib qis, tsev kawm ntawv qib qis txog qib siab, tsev teej cawm lub loj dhau lub yau, sab lom zem qhov chaw loj txog rau hauv zos. Tej no tiag, tsib xyoos twg luag tej tub ki tau lab lab tus nom tswv, tsib xyoos twg luag kawm tau diploma lab lab tus tub kawm, caws dim caum caum lab txoj sia neeg xwb. Nej yuav tsum sib koom siab koom tes mus nrog luag pej cuab kum haiv, sib huas tej kuv hais no los cawm los tsav nej haiv neeg lub meej mom. Tej no tiag tej tseem tseem ceeb uas nej cov diploma, nej cov kev kawm yuav muaj nqis thiab yuav cawm yuav tsim kho tau rau nej haiv neeg, hlub tau tus ruam tus me, tus laus thiab tus muaj mob tiag. Hais txog kev hlub haiv, kev ciaj haiv, kev rhawv haiv, tsis yog yuav los sib huas nom tswv ua seb leej twg tau huab tais li ib tsoom Hmoob ua ko lawm nawb. Tam sim no nej lub npe haiv thiab Hmoob lub neej mas luag dov zeb dov cav txhub cia puag hauv qab pas dej tob tob, es ib tug nqis mus dawj ib co dov zeb cav mus txhub ntxiv, ua ua tus tiv tsis tau tus tawm, ces lwm tus mam ho nqis mus dawj. Lwm tus ploj ntais dua hauv qhov lawm lwm pab rov cuam pob zeb phooj pog mus loos ntxiv rau dua. Tsim nyog Hmoob cov qhov muag thiab cov hlwb yuav pom yuav ras xeev heev lawm. Yog leej twg muab siav pauv lawm ces tso rau tus ntawd ua thiab lauj ib tsoom Hmoob. Tus huab tais tsuas zoo li lub pov haum xwb. Yog Hmoob muaj lub pov haum ces tsev neeg Hmoob tau tag nrho tej lag luam thiab tej meej mom kuv hais los saum no. Luag thiaj hais tias av thiab haiv mas tseem ceeb tshaj thiab muaj nuj nqis tshaj pab pawg lawm caum caum lab npaug no uas nej ib tsoom Hmoob puas to taub thiab mas Hmoob. Nqe xya, kuv yuav hais piv ib qho muaj tseeb tseeb li hauv no kom seb tsoom Hmoob lub hlwb puas tawm tau hauv txoj kev Hmoob raug luag haub ntxias no thiab. Qhov ib, thaum peb nyob rau hav zoov txij xyoo 2003 los ti rau 2005 ntawd, Meskas tuaj saib peb yog tsib zaug. Lub sij hawm Meskas tuaj saib peb heev no mas cov xov moo cua uas hais tias Suav twb npaj tau tiav tas rau pem ciam teb lawm, Suav yuav ntws sab pem tuaj pab peb no mas kuj nrov deeg daws, tus tod hais rau tus pem, tus pem hais rau tus nrad, ua cov qig txoog. Cas thaum Meskas tsum lawm ces Suav thim tag lawm thiab. Ua ua los txog rau thaum Keeb Thawj Xeeb los sau ntaub sau ntawv kom Amelikas faib av rau Hmoob, thiab Keeb Thawj Xeeb siv Hmoob txoj cai los daws Hmoob no, ua rau nrov ncha ntws mus thoob rau txhua lub teb chaws. Ces ho muaj cov Hmoob muab Xeeb foob nkag nkuaj tag no kuj nyob tau ntsiag to los tau ib xyoos. Tab sis Xeeb ho tsis raug lub txim kas mas. Thaum kawg Xeeb ho los raug lub txim iab liam tias yog dag ntxias pej xeem nyiaj noj xwb. Txij qhov no los mus, cov xov moo cua rov nrov ncha ntws tuaj hais tias Suav twb yuav muab teb chaws rau Hmoob lawm thiab, ho Suav los twb yuav tuaj puab huab tais txiv yawg tus duab rau Amelikas teb lawm thiab lauj. Nej yog neeg txawj neeg ze, ces nej mloog tej suab ncauj suab lus no ces nej yeej to taub lawm. Tus yuav txhawb thiab tus yuav txo Hmoob yog leej twg lawm na? Qhov ob, Suav muab cov kub tsua nyob vaj loog tsua tua tag qee qhov tseem tseem ceeb lawm, los Suav tseem muab Hmoob cov ntxa khawb tas, muab nyiaj tso rau tus neeg tuag ciaj sia no nram ko taw tuaj nto plaws ntawm qhov ncauj, uas yog lub ntsiab luag ua rau Hmoob no txhais tau li cas? Kuv ntseeg hais tias peb Hmoob yeej tsis muaj leej twg paub txog, tsuas yog Suav thiaj paub qhov Suav ua no xwb nawb. Qhov peb, Suav yog tus paub sab ntsuj uas sab looj mem no zoo heev hais tias lub ntxa no tso rau qhov twg sawv huab tais, sawv laj thab npas. Lub tsev no txawb rau qhov twg sawv nom, sawv lag luam, hais lus muaj meej mom. Tej no luag tshaj lij tshaj nej lawm. Luag tseem paub sab ntsuj plig sab nqaij tawv tag tib si li no. Yog luag muab cuab yeej muab roj ntsha pua tuaj mus no, Suav ua rau Hmoob los Suav ua rau Suav mas. Qhov plaub, piv li Nyab Laj hais txog sab ntsuj plig no luv Suav deb heev lawm. Nyab Laj siv lub tswv yim xwb, Nplog poob kev qhev rau Nyab Laj 40 tawm lub xyoo. Kuv ntseeg hais tias yog peb haiv Hmoob leej twg tsis ua zoo xav lam mus kos tes nrog Suav ces yog ua kom Suav lub teb chaws dav tuaj thiab muab tej chaw tseem tseem ceeb kuv hais no nrog rau tej khoom muaj nqis cob rau Suav xwb. Vim li cas kuv hais li no? Piv li Xus Phas Nus Voos lawv ne, lawv yog cov kos npe rau Nyab Laj. Thaum kawg tsev neeg huab tais tuag tag, lawv los tuag tag nrho thiab. Tus tau los kav Nplog yog ho yog Kais Xuam. Ob daim duab no yeej tsis sib txawv kiag li na ib tsoom Hmoob. Nqe 8, tawm hauv kev pab pawg thiaj ciaj haiv. Kuv yuav hais ncaj qha li ib haiv neeg txoj kev hlub tseeb uas ntuj feeb kab teb feeb ke rau txhua haiv neeg xwb. Saib xwm txheej ntiaj teb thiab xwm txheej ntuj ua no, nws yog ib lub sij hawm zoo kawg rau tsev neeg koom siab. Ntsia li luag cov teb chaws loj no los luag tsuas sib huas seb leej twg tau kav lub ntiaj teb xwb, luag yeej tsis hlub leej twg. Ho cov haiv neeg tsis tau ciaj neej los luag siv lub sij hawm no koom siab kom luag ciaj neej xwb thiab. Ho peb haiv neeg Hmoob tseem saib pab pawg tseem ceeb xwb. Kuv xav thov kom nej tso cov kev pab pawg tseg los thooj siab koom ntsws yuav li tus Hmoob hais, Hmoob nyiam Hmoob ntshaw xwb. Tib txoj kev tawm ntawm pab pawg mus mas thiaj yuav coj tau nej haiv neeg mus ciaj neej xwb. Hais txog kev rhawv haiv rau Hmoob no, nej txhua pab nyias yeej npaj nyias tas zog lawm, tiam sis kuv saib tseeb tseeb mas tej yam Keeb Thawj Xeeb npaj no nws muaj tej puav pheej txhij txhua dua thiab dhov raws tus xwm txheej ntiaj teb dua lawm. Ho hais txog kev tiv thaiv thiab yuav tsim kho lub ntiaj teb no mus rau txoj kev thaj yeeb nyab xeeb mas Meskas thiab Yus-Lauv-Pas hais yog ua yog dua lawm. Vim li cas kuv hais li no? Xeeb siv Hmoob lub npe ua tib zaug daws teeb meem Hmoob tag nrho. Yus-Lauv-Pas daws tag nrho 60 tawm haiv neeg nyob rau khoom av no mus ciaj 57 lub teb chaws lawm. Tom ntej no los tseem yuav muaj cov haiv neeg ciaj neej ntxiv thiab. Ho Meskas lub hom phiaj yuav kho txhua txhua sab thaj vij no kom muaj neej ua thiab. Qhov no tiag qhov kuv hais tias Xeeb, Yus-Lauv-Pas thiab Meskas ua yog dua. Tos Meskas tau ua tswv ntiaj teb los tus tswv yeej xaiv tsis yuam kev li na. Ib qho ntxiv, kom ib tsoom Hmoob tig mus saib rau lub sij hawm Soob Lwj los tsim tus ntawv phab hauj no los rau Hmoob siv. Nws ncaj nkaus rau tus xwm txheej ntiaj teb uas luag tab tom faib teb faib chaw. Hmoob tsis yuav tsis ntseeg, Faiv Ntaj, Thoj Tub, lawv khiav mus tuaj ib tog. Tub Npis, Vaj Pov thiab Soob Lwj, lawv khiav los tuaj ib tog. Thaum kawg Vaj Pov lawv tseem muab Soob Lwj tua lawm. Vaj Pov yog ib tug huab tais uas nyob rau hauv lub ntiaj teb no tsis muaj ntawv muaj kev ntseeg, thiab lawv tsib leeg no tseem tsis koom siab. Yog li no Hmoob thiaj plam zaum ib lawm. Fab Kis hais khuv xim lawv phaum thawj coj no hais tias yog lawv sib koom ces teeb meem Hmoob lawv daws tau lawm. Ho ywj pheej Hmoob Muaj Them los hais tias Meskas hais los hais tias Hmoob yeej tsis muaj ib tug yuav ua rau Hmoob li thiab. Ob lo lus Fab Kis thiab Meskas hais no tseem ceeb heev rau tsev neeg Hmoob nawb mog. Dhau qhov no los mus peb cov Hmoob hav zoov mas ua ciaj khaub tag los yeej tsis muaj leej twg yuav muaj peev xwm sau ntaub sau ntawv thiab thov yuav ib qho av rau Hmoob tswj kav Hmoob hlo li ntawd. Peb thiaj plam zaum ob ntxiv. Ho tam sim no Keeb Thawj Xeeb los ua no los rov ncaj nkaus rau tus xwm txheej ntiaj teb dua thiab. Muaj ib txhia haiv neeg luag twb koom siab tag tos hnub zoo sij hawm xwb ces luag mus pib luag lub neej lawm. Hmoob tseem ua ntau pab sib huas tas zog li qub thiab. Kuv hais raws li tus tub Hmoob uas yog rau tsev neeg Hmoob xwb. Yog saib tseeb tseeb thiab meej meej cov keeb kwm tus Hmoob uas yog rau Hmoob ces Soob Lwj yog tus xub pib Hmoob lub neej. Hmoob hav zoov tsav, Keeb Thawj Xeeb lees txais yuav lub npe Hmoob thiab siv Hmoob lub npe daws Hmoob nyob thoob plaws rau txhua qhov. Nej xav seb Hmoob siv sij hawm ntev npaum cas Hmoob lub npe thiaj nce nto rau saum qaum rooj li no mas. Qhov no lawm tom ntej ces yog Hmoob ntshaw neej ces koom siab sib pab txhawb kom ciaj neej lawm xwb. Nco ntsoov li Keeb Thawj Xeeb hais, sij hawm thiab kees tiam mas tseem ceeb heev. Nyiam tsis nyiam los koom siab kom ciaj neej xwb, zoo dua qhov cia luag ib haiv neeg caij tsuj 60 tawm haiv neeg nawb mog. Hais txog Hmoob teeb meem mas kuv xav thov kom txij hnub no lawm tom ntej, Nej txhua txhua pab pawg tso tseg kiag txoj kev sib cav sib ceg sib foob sib rhuav no mus. Tsis txhob mus muab luag li cai los txo Hmoob ntxiv lawm. Sib koom siab muab Hmoob txoj cai thiab txoj cai ntiaj teb los daws tso Hmoob lub neej, thiab txhob los sib do hauv yus tsev neeg Hmoob li no ntxiv lawm. Yuav tsum koom siab muab cov haiv neeg pheej muab nyiaj tuaj ntiav Hmoob rov rhuav Hmoob no nce rau hauv xam ntiaj teb nrog taug seb yog Hmoob tshuav nws nqi los yog nws tshuav Hmoob nqi, es nws thiaj tsav ua luaj. Tib txoj kev uas yus haiv neeg sau zog tuaj ib tog xwb, Hmoob thiaj yuav tawm tau hauv txoj kev quab yuam caij tsuj no mus ciaj neej xwb nawb mog ib tsoom Hmoob. Hais txog ob txoj kev ntseeg neej loj loj no, luag tsuas ua txuj ua ci, ua tswv yim cob kom neeg sib koom siab thiab cob kom neeg sib rhuav ces luag tau kev nrhiav noj nrhiav haus xwb. Yus yog ib haiv neeg lawm yus yuav tsum ntse thiab. Nws sib huas kav lub ntiaj teb los yus siv sij hawm, yus siv lub sij hawm no koom siab kom yus haiv neeg ciaj xwb. Tus Tswv Ntuj xaiv tau leej twg los ua tus tswv ntiaj teb ces hawm tus ntawd thiab tus Tswv Ntuj mus xwb mas thiaj yog neeg txawj neeg ntse. Hmoob sib rhuav Hmoob ces nyob nkuaj los yog Hmoob, tuag los yog Hmoob, poob nyiaj li nej ua rau Hmoob teb chaws no los yog Hmoob pob, tsis ciaj neej los yog Hmoob, tu txom nyem los yog Hmoob xwb. Yus yog ib tse Hmoob lawm tsis tim ib co niam yuav dhia mus tuaj ib tog, yuav khwv tua ib xib xub kom chob ob tug noog no, tsam ib xib xub, tsam ib tug noog ho chob ob xib xub nawb mog. Nej txawm yuav sib rhuav nej npaum twg los nej tsuas thaiv tau Hmoob xwb. Nej yeej thaiv tsis tau luag cov teb chaws loj loj no hlo li. Yog luag tsis muaj faib teb faib chaw thiab tsov rog zaum peb tsis tshwm sim ces Hmoob teb chaws los yog nej ib pab suab ntsiag ces tag nrho txhua txhua pab suab ntsiag tag nrho du lug li xwb na. Vim luag tsis siv nej lawm na ib tsoom Hmoob. Tab sis kuv ntseeg hais tias tus Tswv Ntuj thiab tus Tswv ntiaj teb no yuav tsis lam cia cov kev phem kev qias no tsuas rau hauv lub ntiaj teb no ib zaug li. Tsuav muaj ib pab Hmoob koom nrog ob tug tswv ces yog Hmoob yuav ciaj neej los yeej ciaj lawm. Dab neeg twb muaj dej dag nyab ntiaj teb, vim luag ntxuav cov kev phem kev qias no xwb. Tam sim no los yog ua cov kev phem kev qias no ntau npaum li cas ces ob tug tswv no muab lub ntiaj teb no hloov sai npaum li ntawd xwb. Yog yeej muaj tus tswv thiab sab ntsuj plig tiag tiag ces yeej tsis muaj ib leej twg yuav los thaiv tau ib zaug li nawb ib tsoom Hmoob. Thaum kawg kuv hais thov txim rau cov thawj coj txhua pab. Kuv tsuas hais qhov muaj tseeb li ob txoj kev ntseeg neej no ua los, thiab hais li Hmoob txoj kev Hmoob ua muaj tseeb tseeb los lawm xwb. Thiab kuv hais ncaj qha li ib haiv neeg txoj kev sib hlub tseeb xwb na. Cov nyiam los zoo, yog cov ho tsis nyiam los kom mus thaiv tus tswv ntuj thiab tus tswv ntiaj teb xwb. Lub ntsiab lus hnub no kuv tsuas xav thov kom tsoom Hmoob pom daim duab loj loj, tsoom Hmoob pom daim duab loj loj ntawm ob txoj kev ntseeg neej loj loj no thiab cov kev ntseeg neej uas Hmoob txua no kom meej tseeb li hauv no. Ib haiv neeg caij tsuj 60 tawm haiv neeg, nej Hmoob nyiam dua los Hmoob tswj kav Hmoob zoo dua? Nqe ob, kev ntseeg neej ywj pheej mas tsa neej tau rau txhua haiv neeg ua. Kev ntseeg neej koom sav mas ib haiv neeg caij tsuj rau 70 tawm haiv neeg, thiab sau peb plaub lub teb chaws los ua ib lub teb chaws xwb. Nqe peb, kom nej nco ntsoov tsis yog Hmoob thiaj raug caij tsuj xwb, nws muaj ntau haiv neeg loj loj nyob sab Axias ko raug caij tsuj thiab. Ib tsam tus xwm txheej nqos ces nej mag ob xib xub nawb mog. Nqe peb, yus yog Hmoob yuav tsum saib yus haiv Hmoob muaj nuj nqis, xub xub hlub yus haiv neeg Hmoob. Dhau ntawm yus haiv neeg lawm, yuav tsum fwm tus tswv ntiaj teb thiab tus tswv ntuj. Kev ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb ces qhov tseeb tseeb ces yog li no xwb na. Nqe plaub, khiav tawm ntawm pab pawg kev plees yig thiab khiav tawm ntawm kev noj nyiaj txiag mus ua ib co thawj coj ncaj ncees dawb huv rau yus haiv neeg thiaj ciaj tau neej xwb. Nqe tsib, koom siab xaiv ib txoj kev ntseeg ncaj ncees dawb huv coj los ua txoj kev ntseeg rau ntawm yus haiv neeg thiaj ciaj neej thiab luag thiaj saib taus Hmoob xwb. Kuv los tham txog kev ntseeg neej ces txhua txhua txoj puav leej yog neeg txua los rau neeg ntseeg los xaus li no. Thov kom niam txiv vaj Hmoob thiab tus tswv ntuj nrog xaiv kom tau tus tub Hmoob ncaj ncees dawb huv, hlub txhua txhua tus tub Hmoob, hlub txhua txhua tus Hmoob, thiab xaiv yuav tus tswv ntiaj teb ncaj ncees los kav lub keeb tiam tshiab no nrog rau ib tsoom Hmoob ncaj ncees dawb huv no los kom pom lub ntuj tshiab teb tshiab yuav los tom ntej no thiab.